warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tasukkuru mappuji lao ri sisi arajangenna Puang Allah Ta'ala, nasaba engkanaki nawereng addissi-dissingeng, nawereng iya jappa-jappang, enrengnge teppe simata nato engka hadere ri lalenna iye onroang mabbarakkae. Mattamba barakka manginring pammase. Maddadari ininnawa, mammuare iye wennie natalle mallebbang massanra massama de'gaga massangadi. Nasalawangeng to mapparentata, nasiruju-rujukeng to massisumpuloloe, nasipakario-rio anana'e, natuju laleng kallolo mulampekke'e, natattimpa parakusenna ana' darae. Salawa nennia mappassalama lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iye matti nawerengngi syafaat ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Amin. Sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nulle kapang pabbudde umetta maccarama, nasaba engka leccu-leccu ada pura wangkalinga makkadae, engka paccarama napattamami neraka jamaah. Engka to pangoto napattami suruga lurenna. Aga ro saba'na napattami neraka jamaahna? Nasaba metta ladde'i maccarama, mannoko-nokoni jamaah makkada, togai tapaccarama, gangkanna ipattami neraka. Iya to sero pangotoe napattami suruga lurenna. Nasaba iyaro pangotoe mabo. De' nakkeda tanjana, de' nakkeda turungeng, de' nakkeda tikkungeng, mammaling-maling. Gangkanna iyaro lurenna maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala, napamesi sikkiri'na lao ri Puang Allah Ta'ala. Gangkanna ipattamai suruga. Sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna wenni maka-10-na uleng Ramalang, maelo palettukeng iyanaritu pangkaukeng iya weddingnge solangi aleta nennia padatta rupa tau. Jadi, tegano pangkaukeng iya weddingnge solangi aleta nennia padatta rupa tau? Nasengngi Nabitta iyanatu sukun muta'un. Riasengnge sukun muta'un iyanatu sifat kikir yang dituruti. Pangkaukeng akkeddikeng iya maddibolai ri lalenna atinna rupa tau. Iyanaro saba'na to panritata kabagei akeddikengnge ri tellue sewwa-sewwa. Maka siddinna naseng anre gurutta iyanaritu takrung. Riasengnge takrung, makeddi paloi waramparanna lao ri lise bolana. Umpamanya, siddi lakkai makeddi paloi waramparanna, yarega makeddi merengngi balanca benena. Itulah termasuk kategori takut. Nasaba mabiasa tongeng tu engka kasi bene melo lo pasae mabbalanca, mellowi okko lakkainna na de' yaleng, padahal engka mo. Bu, nulle kapang de' gaga makkoro ko idi? Alhamdulillah. Tatampai ka maraja. Narekko engka mappakkuero, narekko engka lakkai makeddi lao ri benena, de' namarigaga innau ri lakkaitta. De' namarigaga innau. De' to lo padduki innau. Aja kammana makkeda bapak e, ai, iya napaccarana pattama na ada jemaah. Tetapi makkeda anre gurutta, narekko makeddi lapong lakkai lao ri benena untuk mabbalanca kebutuhan keluarga, de' namarigaga yeleng alena dengan satu syarat. Ero lila lakkaitta yalai sesuai kebutuhan pada hari itu. Misalkan, erekeng ellinna kajue, erekeng ellinna werra, erekeng ellinna bale, misalkan jumlahna 50 sebbu ellinna matu. Jadi, de' nawedding 50 sebbu dina lakkaitta yala. Lebih daripada itu, itulah yang dilarang oleh agama kita. Sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah golongan yang pertama, iyanaritu takku, makeddi poloi waramparanna lao ri tau ri sebbolana. Yang kedua, engka riaseng al-bakhlu. Riasengnge al-bakhlu, makeddi paloi waramparanna ri tau laingnge. Makeddi paloi waramparanna ri tau laingnge, siddi carita yaccarita. De' wisseng mabbelle kelero atau de'. Tetapi wedding riala dua. Engka siddi to pole melo jokka bertamu. Iyaro bolana to riolota, de'gaga pallawakengngana. Bettuanna ada, agi-agi napigau tauwe okko ilaleng manessa irita. Gangkanna engka to polena. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, tama ki tudang. Purana napatudang to polena, tama ilaleng mappallawai. Narapi 5 menit, mapellani wae, nasellea sipinung wae cecce, nappa napella sipinung. Narapi 15 menit, mapella si wae, nasellea sipinung wae cecce, nappa napella sipinung. Mangingngi to mattajengngi, makkeda, tama pale massima de massellea, gora ilaleng makkeda, addampeng-dampengi de mattajeng. Hadirin yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko makkero carata pattuduppai tau polena, marajjiki lolongeng barakka, marajjiki lolongeng barakka, nasaba magai ero tau engkae ri bolata tiwii sisebbu pammase. Narekko lisi to poleta ri bolata, itu mendapatkan ampunan 1000 dosa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi orang yang melayani tamunya dengan baik. Sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana saba'na makkeda anre gurutta Kiai Haji Muhammad Harisa, makkeda nigi-nigi tau toani anu macenningnge tau polena, de' napirasai peddina amatengengnge itu tau. De' napirasai peddina amatengengnge itu tau. Jadi, Pak, narekko engka tau poleta, kalamanna panra, nasaba tungke-tungke timpuna ero tau polewe, itu mendapatkan berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi, Pak, apalagi, Bu, narekko engka to menre ri bolata marillau sumbangeng, kalamanna idi assubbua nataro keddi. Napodangngi ana'na makkeda, "Podangngi parellu sumbangengngi, de'ka gaga." Makkicikku iwana ranjangngi, pita apa ajina? Makkedai Iyaro parellau summangengnge, kega lao tomatoa. Makkeda ana'e, "Ai, jokka lo mabela." Gangkanna makkeda parellau summangengnge, "Narekko padangngi ambo'mu, narekko jokkai, aja lalo naluppai paccio aje." Nasaba mumpu ri wana raja, nasukua to polena. Ina parelluki matterima kasih, makkadai, parelluki matterima kasih. Untuk ero parellau summangengnge makkada, sukkuruka maraja. Engkaki marillau sumbangan, itu merupakan pemberian tiket menuju surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah yang golongan yang kedua, iyanaritu al-bakhil. Makeddi paloi waramparanna ri tauwe. Iyana narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkada, "Al-bakhilu ba'idun minallah." Naiya to makeddi'e, naiya to masekke'e, mabela pole ri Puang Allah Ta'ala. Bettuanna ada de' ipoji ko Puang Allah Ta'ala. Kemudian, wa ba'idun minal jannah, mabela pole ri surugana Puang Allah Ta'ala. Kemudian, wa ba'idun minan nas, mabelai pole ri padanna rupa tau. Nasaba idi rupa tauwe, cacca to makeddi'e. Jangankan idi to makeddi'e lagi, macacca to makeddi'e. Sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, engka riaseng asyuhu. Riasengnge asyuhu bosna keddi'e. Iyana bosna keddi'e. Makeddi toni massumbang, makeddi toni paloi waramparanna lao ri lise bolana, makeddi toni paloi waramparanna ri tau laingnge. Bettuanna ada keddi'na nakeddi'e. Sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terutama idi makkunraie, wedding mala akkucireng malebbi ri pangulutta Siti Khadijah. Aga saba'na weddingki mancaji akkucireng malebbi ri pangulutta Siti Khadijah? Engka nengka wettu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam liu-liu ri poppanna Siti Khadijah. Iya Siti Khadijah benena Nabitta. Jadi dipa narekko lisu ri bolata, de'na marigaga liu-liu ri poppanna beneta. Iyamitu salana narekko poppanna benena tauwe iliu. Sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri wettunna liu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mitti'i wae matanna, terri maruru wae matanna pangulutta Siti Khadijah. Mitti'i wae matanna ri pilinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Eh Khadijah, agaro passabarenna muterri? Iyaro passabarenna muterri engkana cappu waramparammu lao ri agamana Puang Allah Ta'ala, iyaro paterri." Makkeda pangulutta Siti Khadijah, "Eh surona Puang Allah Ta'ala, iyaro paterrika melo mopa massumbang lao ri agamana Puang Allah Ta'ala, melo mopa bantui agamana Puang Allah Ta'ala, cappuni waramparang." Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Eh Khadijah, celleki mitai ri lalenna wajikku." Gangkanna pangulutta Siti Khadijah cellengi mitai ri lalenna wajinna Nabitta. Masya Allah, subhanallah, engka manenni pappinyamengnge engka ripasadiang ri pangulama Siti Khadijah radhiyallahu anha ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba lejang Siti Khadijah lejang tama suruga, nasaba engkana malabo lao ri agamana Puang Allah Ta'ala. Sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang terakhir, meloka pagguruangngi paddoangeng. Melo moki, Bu? Melo moki? Iye paddoangengngi paddoangenna paddoangenna Nabi Sulaiman alaihissalam. Iye paddoangenna Nabi Sulaiman, parellu pada risseng makkada iyaro Nabi Sulaiman de'gaga nakala to sogi dari sekian nabi. Mappammulai Nabi Adam lettu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam de'gaga nakala sogi. Ri wettunna de'pa nasogi Nabi Sulaiman, jokka-jokka lao ri siddi ala. Ri wettunna jokka ri siddi ala, nita batu loppoe. Ri wettunna nita batu loppoe, penasaranni pangulutta Nabi Sulaiman, melo mita aga ro yawana ro batue. Aga ro yawana ro batue. Jadi, dengan kekuatan Nabi Sulaiman, nakka iyaro batue nappa napesa. Nappa napesa Nabi Sulaiman alaihissalam, nappa engka ula macommo nita. Makkeda pangulutta Nabi Sulaiman, "Eh, ula, de'gaga laleng macommo, nasaba de' nulle masue sappa anre. De'gaga to laleng tole merekko anre." Makkedai pangulutta, makkedai ulae, "Engka bere-berewe nautusu Puang Allah Ta'ala merenna anre esso-esso." Gangkanna makkeda pangulutta Nabi Sulaiman, "Pasti engka mubaca, nawerekki keistimewaan lao ri Puang Allah Ta'ala." Tangkalinga. Ciceng mupakkuli. Makkedani pangulutta Nabi Sulaiman, pappuruna paddoangenna. Ke paddoangenna, "Subhana man khalaqani wa la yamtani minar rizqi." Subhana, mapaccingi Puang Allah Ta'ala, man khalaqani, Puang Allah Ta'ala pancajingekka, wa la yamtani minar rizqi, de' engka naluppeika ri tujunna dalle'e. Narekko meloki amalkangngi, pura toki ga massumpajang, massumpajang sunnah toki ga, massumpajang parellu toki ga, engka laloki tabaca, insya Allah engka najami Puang Allah Ta'ala kehidupatta. De' nengka takurang, insya Allah tuli genne' dalle'ta nawerekki Puang Allah Ta'ala. Sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkoniro kapang upalettukeng ri laleng kesempatan makaratta'e, subu pesi usambungi, iye wennie lo basi engka tellu pangkokeng, iye weddingngi sulangi aleta nennia padatta rupa tau. Insya Allah, subu kadiccoi iyanaritu melo lo bahas engka tellu pangkaukeng iye weddingngi sulangi amalatta, engka sulangi amalatta, engka tellu pangkaukeng iye sulangi amalatta pura engkai rijama, iyarega pura engkai ripigau. Makkoniro kapang palettukeng ri laleng kesempatan mabbarakkae, mammuare napabbarakka Puang Allah Ta'ala,